Oke bro, jadi setelah tadi part 1, 2, sekarang kita lanjut ke part 3. Ini dia motor NMAX. Kita bakal langsung pasang dulu leheran knalpotnya di motor NMAX nih. Kemudian nanti kita pasang sensor yang DOS dulu. Jadi kita bakalan coba suara knalpot DOS-nya terlebih dahulu. Kemudian nanti akhir di part 4 baru kita coba suara knalpot RO-nya di motor NMAX. Jadi ditonton aja terus video ini sampai habis, oke? I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your names. The tide is high, say goodbye. We're setting sail, and all those midnight secrets told, we'll take them to the grave. So when I'm gone, oh when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the Oke bro, jadi knalpot DOS-nya ini udah kepasang di motor NMAX ya. Jadi untuk di motor NMAX dia nggak isi tambahan plat lagi, tinggal pasang aja di tempat knalpot aslinya atau di armnya NMAX, udah langsung kepasang. Jadi ini udah selesai kepasang. Kita bakal coba suara dari knalpot DOS ini kayak gimana di motor NMAX. Jadi di motor PCX di part 1 kan udah, sekarang kita ke part 3. Jadi di motor NMAX kayak gimana suara dari knalpot DOS yang oval ini. Ini posisi motor masih off atau masih mati, coba dinyalain dulu motornya. Oke. Kalian bisa dengar sendiri suara dari knalpot DOS ini di motor NMAX. Bisa kalian bandingin juga tadi di motor PCX. Kalau di motor PCX suaranya kecil ya, suaranya kecil, terus ngebas. Kalau di motor NMAX suaranya lebih besar ya, ngebas juga. Tapi ini posisi masih RPM low. Kita bakalan coba di RPM high kayak gimana, apakah dia pecah suaranya atau gimana. Coba digas dulu pelan-pelan motor. Gitu tadi suaranya kalau RPM tinggi atau high RPM. Jadi suara knalpot DOS ini lebih keras kalau dipasang di motor NMAX. Padahal ini mesin NMAX-nya masih standar. Tadi ya PCX-nya juga standar. Mungkin karena beda merek mungkin ya. Jadi sekarang kita bakal coba dengerin suara knalpot DOS ini dari belakang, dari samping, kemudian dari depan, dari atas, dan kalau memungkinkan saya buatkan video nanti sambil jalan. Kayak gimana videonya, ditonton aja terus video ini sampai habis dan jangan di skip. Oke, let's go.
Oke bro, kayak gitu tadi suara knalpot DOS di motor NMAX. Jadi tadi kalian dengar masih ada suara nembak-nembak dia. Jadi karena CO motornya ini belum disetting atau CO nya belum pas sama setelan knalpotnya. Jadi input sama outputnya belum seimbang, makanya agak nembak-nembak tadi. Tapi nggak terlalu sering sih. Nanti mungkin kalau kalian pasang brong, kalau nembak-nembak kayak gitu, coba aja di setting lagi CO nya biar sesuai sama exhaust-nya. Jadi kayak gitu tadi suara knalpot DOS nih, kalian bisa dengar sendiri suaranya ngepas, bulat ya. Walaupun di high RPM dia masih tetap ngepas. Jadi saya suka sih, emang suka karakter suara dari knalpot brong yang merek DOS, walaupun nggak ori dengan merek DOS, tapi yang Slincernya panjang. Jadi kalau yang Slincer pendek itu suaranya keras sekali. Kalau di RPM tinggi itu, wih, pecah suaranya. Hampir, pokoknya keras, tapi nggak enak didengar. Lumayan sih bikin sakit telinga. Kalau yang ini nggak. Jadi dia ngepas, tapi walaupun high RPM, dia suaranya masih tetap bulat. Jadi enak lah buat didengar, nggak terlalu buat telinga sakit. Jadi sekarang kita lanjut ke part 4-nya, yang terakhir nih. Kita bakal coba knalpot arrow-nya di motor NMAX. Jadi ini mau saya ganti dulu Slincernya. Nanti setelah ganti tak tunjukin kayak gimana bentuknya. Baru terakhir nanti kita bakal